tormenta. ¡Oh, qué rico! Voy a haber caminado 7 horas. Logramos divisar. ¿No salimos a las 9 de la casa? Las 9, ahí está el campamento. Las 4 y media. Allí va la pi. Elevado que cualquiera de tus edificios, más elevador que cualquiera de tus tarados vicios. La creación de Jah, no habrá quien la supere. Y tú y tus máquinas destruyendo lo que el Rastaman prefiere. Y no lo niegues, pues sé que es el dinero lo que tú quieres para satisfacer tus comodidades y tus placeres. Si eso es evolución, pues yo me quedo en el pasado, disfrutando en conexión de lo que Dios nos ha dejado. Me he fijado como el ser humano ha cambiado, prefiriendo artificial y lo natural de lado. Pero Nati 3 sigue atento al elevado, buscando repatriarse, irse lejos del malvado a la montaña. La naturaleza no se extraña, yo y yo no se engaña. Sabe que en la Babilón se empaña, sabe que en la Babilón te daña, complaciendo tus comodidades y tus años. La tranquilidad de la naturaleza, puedo decir que mi alma tranquila se expresa. No me digas que no la puedes ver, pues entre los árboles nadie te va a mover. Vamos por el desierto de explotadores. Cálmate y no llores, que quedan los alrededores. Patirrones no disfrutan de árboles y flores, solo quieren causarte dolores. Mamá tierra, corre de los explotadores. Cálmate y no llores, que quedan los alrededores. Patirrones no disfrutan de árboles y flores, solo quieren causarte dolores. Dime si podrías comparar el meditar en un lugar natural, escuchando los pájaros cantar, sintiendo la brisa tu piel acariciar, y encendiendo una ganja pa' acompañar y conectarse con la madre tierra, sentir cómo te abraza mientras tus ojos se cierran, contemplar la belleza. Cuando de Babilón te alejas, en la tranquilidad de la naturaleza, puedo decir que mi alma tranquila se expresa. No me digas que no la puedes ver, pues entre los árboles nadie te va a mover. Nadie te va a mover. Nadie te va a mover.
Ya. Aquí tenemos a los niños. ¡Hielo milenario! ¡No cae! Toma, aquí hay otro. Apeta el para que enfoque. Como cruje el Acércalo. Hielo. Gotta get home, there's a garden to tend. There's fruit on the ground and the birds have all moved back into my attic. Whistling static, when the young learn to fly, I will patch all the holes up again. Well, I can't believe that my lime tree is dead. Thought it was sleeping, I guess it got fed up with not being fed. And I will be too, I put food in my belly and hope that my time isn't soon.